Halo, assalamualaikum. Apa kabar teman-teman semua? Jumpa lagi dengan UC Channel yang selalu terdepan memberikan informasi terbaru seputar harga-harga mobil bekas murah. Pada video kali ini kami akan menginformasikan harga mobil bekas murah dengan harga terendah 13 jutaan. Namun sebelum lanjut ke videonya, bantu kami dengan cara menekan tombol subscribe dan aktifkan tombol loncengnya agar teman-teman semua tidak ketinggalan setiap kami mengupload video terbaru. Good job. Informasi untuk link penjual sudah kami sertakan di deskripsi video ini. Dan berikut 7 mobil bekas murah dengan harga terendah 13 jutaan. Number 1. 1. Suzuki Forza 1.0 tahun 1986 dengan transmisi manual, lokasi Bojongsari, Kabupaten Purbalingga, dan harga yang ditawarkan 13,75 juta rupiah. Number 2. 2. Timor SOHC 1.5 tahun 1996 dengan transmisi manual, lokasi Ciracas, Jakarta Timur, dan harga yang ditawarkan 22 juta rupiah. Number 3. 3. Mitsubishi Lancer 1.6 tahun 1996 dengan transmisi manual, lokasi Jatiasih, Kota Bekasi, dan harga yang ditawarkan 39 juta rupiah. Number 4. 4. Toyota Kijang 1.8 SSX tahun 1997 dengan transmisi manual, lokasi Cimanggis, Kota Depok, dan harga yang ditawarkan 44,5 juta rupiah.
Number 5. 5. Toyota Corolla 1.6 AE tahun 1995 dengan transmisi automatic, lokasi Duren Sawit, Jakarta Timur, dan harga yang ditawarkan 59,5 juta rupiah. Number 6. 6. Suzuki Grand Vitara 2.0 JLX tahun 2007 dengan transmisi automatic, lokasi Medan Johor, Kota Medan, dan harga yang ditawarkan 76 juta rupiah. Number 7. 7. Suzuki Vitara 2.0 tahun 2007 dengan transmisi automatic, lokasi Ilir Timur 1, Kota Palembang, dan harga yang ditawarkan 88 juta rupiah.